Daripada kamu membeli gunting biasa, lebih baik kamu membeli alat ini. Ini adalah alat cukur Kemei 1407. Dengan harga yang sama seperti gunting biasa, di harga 50 ribuan, kamu sudah dapat alat cukur yang sudah portable. Jadi, alat cukur ini bisa kamu gunakan di mana saja. Kenapa seperti itu? Karena hanya dengan baterai, satu buah A2, kamu bisa menggunakan alat ini untuk mencukur kumis kamu, jenggot kamu, rambut kamu, bahkan bulu-bulu lainnya. Build quality-nya juga bagus, kokoh, suaranya tidak berisik, mata pisaunya tajam, dan kelengkapannya sangat lengkap, tinggal pakai saja. Jadi tunggu apa lagi? Jangan sampai ketinggalan, mumpung harganya masih di angka 50 ribuan. Buruan cek keranjang di sudut kiri sini.